kɛɛr kɛ mal, ce̱tkɛ mɛ cɛ kɛɛr kɛ mal. Nɛy rɛ nɛy diaal kɔn tin wëë thiaŋ, ciek kɛ nɛy rɛ cɛ kɛ US, nɛy diaal kɔn wëë thiaŋ, nɛy rɛ yɛ kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛy rɛ nɛy diaal tin kɔn dɔ̱ŋ wëë bakä bakä kɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn tɛ ca daar bä cɛ rɔ luŋ bä kä kɛ cɛ yɛ nɛr yɛ nɛ kä diaal kɔn la yɛn a guiy. Ɣän ba raar kɛ information ma kamɛ nɛ kɔn piny. Kɛ ta̱a̱ security kä kɛ ta̱a̱ nan lät kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kɔaar wurɛ mɛ cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ mɛ cɛ bɛ raar thiaŋ kɛ wäär kä kɔn. Nyɔaandɛ mɛ kɛ mɛ naŋ yɛn kɛ rɔ̱dun kɛɛl kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn la ɣöö ca bagɛdiɛn ca gä ca ɣɔn mɛ nan ɣöö dee yɔ̱n kɛ kä kɛ telephone. But ca bagɛdiɛn cɛ lät. Naŋ ɛnɛ mɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl inɛ. Tɛkɛ dee mi ci jiɛɛn kä mɛ la kal la ɣöö jɛn cɛ ben naŋ kɛ jɛ, naŋ kɛ jɛ kä ŋa̱t kä. Naŋ kɛ jɛ kä rɛy lɔkä thiaŋ a wa tɛk a Panyaŋ. Thiaŋ a wa cɛ cop tɛk a Panyaŋ. Kualɛ bä raar kɛ kui̱dun yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä, especially gaat kɔn te jɔ yiër. Tin kɔn a wen kä Bal Nyal, kɛnɛ Mɔr Nyabiɛl la Mɔr Nyaŋ. Tha̱a̱ŋ nath kɔn te kä Bar Mac kɛnɛ nɛy ti kɔn te kui̱ Panyaŋ amɔni. Lar yɛn diaal lär ɣöö dee yɛn gaat kun tin kɔn cɔal kɛ gaat raar ti ci ben derɛ kɛ nɔŋ damɛ. Derɛ kɛ nɔŋ damɛ kɔn tämɛ jɛn wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ a ɣöö gaat Mayɔm ka ruɔl kɛnä. Ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ gaat kɛ cɛ kɛ luɛl kɛ gaat kɔn kɔn Nuɔrɛ plus gaat Tɛt. Kɛ nɛy ti nɔŋ a tɔ liŋ anan cɛ liŋ ni jɛ a wa kɛ gaat Tɛt tëë tɔt tëë kɔn i̱ duɔth kä Malakal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn dee kɔn ɛ ci wä kä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ ka thi̱n gaat Tɛt tëë kɔn ɛ ca naŋ a wur mi cɔal kɛ wä lony tëë ci wä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ ka kä Lil Kuaŋ Ŋɔlɛ. Tëë ca wä bany däär kä jiök kɛ kumɛ wee jɛn a ba yɛ rep kɛ dee. Ala wä ka thi̱n weni mi nɛy tëë kɔn ɛ ca kulɛ bany piny. Tëë ca bany tɛ̈t wee jɛn ba dhɔr ba lɔ gaŋ a kɛn ciɛ dɔ̱ŋ ba kui̱ ma ka lɔ guiy a kɛn kɛ kɛn a kɔn ɛ ca nööŋ plus gaat ŋɔɔt ti tɔt. According ruac nan cɛ liŋ kɛn ɛ kɔn ɛ ca misi ca nööŋ a kɛn. A wa kɛn nin kɛ kä Panyaŋ thiaŋ lar a nɛy diaal a kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Bor Cäär lar a kɛ lär kä kɛn pa̱nykiɛn naŋ kɛ ni dam ba naŋ kä wa̱a̱t. Ɣöö kui̱ kɔn mɛ bi tuɔɔk kɛ tha̱a̱ŋdä wëë kɛ ben tɔ̱ kuayɛ lɛ la lär ko mi cäŋ bi wa̱a̱t bɛ kän la ɣöö ci jɛn a ba nööŋ naath ko ŋäc kɔn ɛ ɣöö ca nɛy ti te kä Ayöt ca yɔt piny ni ɛn thiaŋ ɛn wa̱a̱t kɛn Ayöt ci kamdiɛn cɛ nan. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi cɛ kän thilɛ mi cikɛ ŋa̱k kä dɔ̱ŋ cikɛ cop kä wa̱a̱t. Dɔ̱ŋ ca nɛɛkiɛn ɛ kɔn ca kä moc kɛ backup ɛ kɛn nɛy ti te kä wa̱a̱t, nɛy ti te kä Ayöt. Tëë canɛ liŋ thiaŋ ɛ ɣöö jɛn i̱ jiɛc kɛ kä Ayöt. Ko mi jiɛc kɛ pan kɛ cäŋ däär kä Ayöt cikɛ cop niɛn pan kɛ thiaŋ bä. Cikɛ cop kɛ pan, niɛn pan kɛ thiaŋ ko distance nan ɛ kam wäät kɛn Ayöt cɛ nan ɛlɔ̱ŋ. Luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö na ba lar nɛy ti kɔn te piny cieŋ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö yɛn gaat ti kɔn jɔw yiër ci kun ɛ kä pɛth. Ŋa̱ lɛ ben kä bia gaat ti kɔn in bee duk kiɛɛr ala kiɛɛr pi bo̱r bia kä bɛ mɔc kɛ damɛ. Jɛn an dee go̱r dee lar kɔn mi dɔ̱ŋ diɛn lär mi wek kä cap kɔn cɔal kɛ cap Akobo West State kɛ mɛ cia nɛn kä kuäär, ciɛ commissioner Akobo. Mëë cɛ message cɛ gɔ̱a̱r raar kä kɔn diaal kä social media kualɛ bä raar kä nɛy ti kɔn ɛ thi̱n nin. Ɛn ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO cikɛ jiɛ nyäkä. Kɛ kɛn capkun kä kɛn ɛ kɛ kɛn kua̱rkun ɛ jɛn kumɛ dun kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kɛ yɛ kɛn. Kualɛ la lär yɛn ji̱ Akobo West ɛn ɣöö cuarɛ kuändun ɛ nan cia guic ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ka̱m yɛ wɛn. Cuarɛ jɛ guic ɣöö jɛn cia ca jɛ nyäk. Ka̱n ɛ nyäk gaatkun ɛ wi̱i̱dɛ kä gaŋ kɛ jɛ kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö anytime soon ba da̱k kä yɛ. Anytime soon ba yɛ ka̱m kuändun. Thilɛ ram mi bëë mi go̱o̱rä kuän nan la kuän cap. Dee jɛlɛ ni jalɛ, thilɛ mi go̱o̱rä kä cap, thilɛ kuän mi go̱o̱rä kä cap. Cɛ ciek kɛ dee ni tëë kɔn dee ca yɛ cieŋ a jiäk kɛn ciɛ la mac kɛ nyinkun. So ba yɛ ka̱m lär mi ciek kɛ ɣöö ni ɣöö mi wä kuäär warɛgak ɣöö nyɛ kɛ gɔ̱r raar ɣöö bia kɛ bia ka̱p kuändun. Bia kä Walgak kä bia kuändun bia wä käp ni ti kɔn cia rɔ bar. Run ɣöö cap diaal tëë kɔn dee ci wä cäŋ kä Walgak thilɛ kumɛ riɛk kɛ kɛ. Cap diaal tëë kɔn dee ca rɔ̱diɛn bar gëëkni. Ma nɛy tëë kɔn dee ci luny jɔw kiɛɛr kɛ go̱r kɔ dee dho̱rkiɛn ŋal bä la̱t ɛ kɛn thilɛ kumɛ riɛk kɛ kɛ. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö cu jɛ guic ɣöö ji̱n mi ci ben kä Walgak cäŋ ɛ pan. Kä ci kumɛ SPLA-IO cäŋ ɛ ɣöö ci ben kä Walgak kä ki̱n rɔ̱t ma nɛy tëë kɔn. Ɛ nyuuri la cap. Ala ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ riɛk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Walgak. La̱rä yɛn diaal lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö yɛn cap diaal ci kuäärɛ la̱rä ɣöö yɛn kuändun jathin. Kuändun jathin ala ɣöö jɛn mi wa̱a̱ wä go̱r kɛ ɣöö tämɛ jɛn wee yɛn wä wi̱cdɛni. Lo̱k kɛn ɣöö dee yɛn tekɛ riɛk kɛ ɣöö dee raan dee riɛk dee rɛy jɛ. So min ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛɛr cikɛ jiɛn cäŋ kɛ yɛn free yɛn cap ɛn ɣöö mɔ gua̱a̱ wä cop ba warɛgak ba nyɔk gɔ̱r raar kuäär kä ba luŋ yɛ ba jiök ɣöö wiaa gua̱a̱ kua̱n nan la kuändun kä bia kuändun bia wä käp. An ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ la nan lätdɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. Nyuthɛ jɛ naath ɛ piny ɣöö cap ɛ jɛn ɛ kumɛ cap. Kɛ duŋ mi cä rɛy kumɛ mi dɔ̱diɛn in thiaŋ kuändɛ nan cɛ dee nyuɔ̱th kɛ ɣöö ɣɔw tɛkɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn pa̱nykiɛn dee kɛn ɛ naŋ dee kɛn ɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ɣöö ko̱r ŋuɔ̱t ɛ kɛ tɛth nhiam kä kɛ. Kän jaliɛn bärɛ kɛ ɣöö ci kumɛ SPLA cɛ ben la kumɛ cap. Ci nyuuri jɛn wi̱i̱ kua̱n kɛ jɛn cɛ juɔc ni gua̱n tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr ɛ jɛn i̱ nyääk ɛ kuän. Gua̱n tɛɛrɛ jɛn inyɛ ɔ kɔn palɛ propaganda kɔn gɔ̱a̱r kɛn i̱ kɔn ci ti la loser. Nɛy diaal kɔn gɔ̱a̱r kä Walgak ni raar kɛn la ko̱r ɛ ci nyieny pan ko̱r cɛ nyieny kä Walgak. Ca mäc cakɛ dee kä ba ŋuam mi thiɛ ko̱r. An ca ci na rɔ dee bar, ca rɔ dee bar ba ŋuam mi thiɛ ko̱r ni kumɛ dee kɛ thiec wä ciaŋ wä lɛl ka̱rä bar kä wa dee lar kɛ wä thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ɛn nɛy dee kɔn in cal kɛ ji̱ kɔaar Salva Kiir Mayardit. So lar kɛ tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ wä ca kɔn dhɔ̱ŋ ni gua̱a̱n te kuän te thi̱n. So nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ kuec cam wa tëë kɔn in nöŋ kɛ kuän kɛn ka̱rä bar gua̱a̱m inan. Gua̱ny ŋɛn wi̱c dee ni ŋot kɛ la ɣöö ka kɛɛl kɛ kɔn kä Walgak ba yɛ däk kä kɔn nön thun yɛn nɛy dee kɔn in cal kɛ cap. Message mɛ jɛn an go̱o̱r a bä ka̱m kɔn pla ɣöö duŋ nɛn tin kɔn in naŋ kɛ dam ɛ kɛn. Ci gaat Mayom cikɛ jɔɔy in ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba naŋ. Gaat Mayom County cikɛ jɔɔy ɣöö kɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba naŋ kä ba mat gaat tɛ̈t ciɛ gaat bär. Gaat tɛ̈t ciɛ gaat bär ciɛ gaat mɔr liɛn ti nyin ti ti kɔn ca rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛn bo̱o̱rɛ i̱ lɔɔkä. Ku thiɛŋ ŋun nɔmɔ. Thilɛ ŋun nɔmɔ kɔ la jiäk nɔmɔ kan ŋa̱c ŋot kɛ bäŋ gaat bo̱r ca luaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ da̱k ciɛ mɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn luɔth wi̱i̱ yiëë kä ci tha̱a̱ŋkiɛn ben wanɛ mɛ. Ŋot is still ba lat nan lat kɛ kɛn ba yiŋ lat ba luäŋ kɛ lat ni. Lar ni yɛ lär ɣöö yɛn gaat diaal kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr pɛ̈th ciɛ kun kɔ bikɛ ben. Bi com ni nɛmɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ Uror County. Uror County tɛkɛ com mi lar yɛ. Ce̱tkɛ mɛ cä ba raar pan cä ruac la Nyandɔw mi la nyɛ lɔɔkä. Kɛ ɣöö ŋa̱c ta̱a̱ nan tekɛ kɔn. Tɛmɛ tɔn mi go̱rɛ bä kulɛ lar ciɛn da̱k yɛn. An cikɛ ciɛn da̱k diaal kɛ ciɛn da̱k ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ tɔ̱ ca tha̱a̱ŋkiɛn cuc kɛ kɛɛl kɛ lɔw. Tha̱a̱ŋkiɛn tëë kɔn ɛ ci bi nyuur kɛl ɛ gat köör gat luaak kä ca ɣɔam jiök ɛ kɛ kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ɛ thuɔ̱ɔ̱p mëëdan mɛ ti na malä county mi cɔal kɛ Uror County ca ka̱m kumɛ. Cä lun ɛ ɣöö jɛn i̱ ca muɔ̱n kɛ man ɛ lɔc naath ca ka̱m kumɛ. Lar ni yɛ lär yɛn ɛ tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ mɔ yɛ run kɛ ruaacni ciɛ guic yɛn ɛ ɣöö yɛn ɛ te yɛn kɛ ji̱ köör kɛ gaatkun. Kä nɛy ti kɔn ɛ bee kä yɛ gaat ciɛ da̱a̱r rɛydiɛn. Kä nɛy ti kɔn tin jäl kɛ gaat lɔɔkä. Bä yɛ la lär ɣöö a yɛ ca moc kɛ mec kä lɛ wur mi cɔal kɛ gat köör gat lɔɔkä yɔm ɛ bɛ la̱r yɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ ko̱r kɛ muɔr. Cɛ rɔ kɛ jɔw wä nan cɛ liɛŋ. Thilɛ muɔr ti nyieeny kɛ yɛ kɛ lɔw ti nyieeny kɛ yɛ. Mi cia rɔ dik lier ɣöö yɛn bia nyieeny kɛ naath bia rɔ nyɔk kɛ jiɛn ciɛ mɛ ci da̱k kueth gaat naŋ dɔɔr cɛ kɛ wä naŋ dhɔr mi cɔal kɛ rɛ ja̱a̱n wa kä luäth thin la refugees. Kä kän gan manikiɛn kän kɛ nyan kɛ ko̱r. Lar ni jɛ yiëë ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn nɛy ti kɔn ɛ ɣɔam kɛ gat köör gat luaak. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ ɣɔam kɛ gat köör gat luaak ŋäc ciɛ muɔrikun kɔn tin jäl ŋäc kɛn ɛ ɣöö yɛn. Cikɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi ci mëëdan cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ pek ɛ wal mɛy. Thilɛ ram mi cia yuan mac thilɛ luaak mi cia nä. Ŋa̱ckɛ jɛ ciɛ muɔrikun ɛ ɣöö thilɛ luaak mi ca nä gaat kɔn cɔal kɛ gaat ciënda. Lakin ca yɛ ruɔ̱ŋ. Mi ca yɛ lɔ̱r ru walɛ. Gaŋkɛ ni yɛ yio̱w ɛ gat köör gat luaak kɛ ɣöö bi salary kɛ bikɛ lät. Gaŋkɛ ni yɛ yio̱w ɛ kur nyamiak. Ce̱tkɛ min ca liŋ ɛ wa ci kur nyamiak ɛ duɔlɛ kɛ yɛ. Kur nyamiak duɔlɛ kɛ yɛ kɛ gör kä jɛn ba ka̱m kɔm kä Jɔŋlei. An kɔm Jɔŋlei mi wa wä ka̱m kur nyamiak bɛ pek kɛ duelɛ kä rɔak kɛ ciɛ first time kä jɛ ɣöö jɛn ba kuany la kuäär kä Jɔŋlei. Ciɛ first time kä jɛ ɣöö ba kuany la kuäär kä Jɔŋlei. Mëë ca kɔn kuany mëëdan. Känɛ kɔn nɔŋ duel wal cäŋ ni duel wal. Thilɛ jɛ kä Uror County. Känɛ kɔn nɔŋ pi̱w ti la ma thuri cuɛ tɛt piny. Thilɛ jɛ kä Uror County. Ni wi̱c muɔ̱n gua̱n känɛ täth. Ŋot ɛ yɛt. Kɔn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Uror County yɛ lar ni. Yɛ ca näk kɛ kui̱ siasin ti tɛr kɛ ni kuɔndiɛn ɛ kɛn kɛ gaatkiɛn. Yɛn gaat lɔɔkä ti tɔ̱ tin ba näk kɛn gua̱n an guic yɛn ɛ thi̱n. Kɛ gaatkun ti bi lɔ cuuc. Thilɛ gat an bi raan anaŋ duel gɔrä kɛn ɛ di diaal ɛ ti. Lat kɛn ɛ interest diɛn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ lar ɛ yɛ lär ɛ ɣöö jɛn kɛ jɔw nan cɛ liŋ ɛn ɣöö tëë kɛ telephone ti bee raar kä kur nyamiak, kur nyamiak cɛ pel bä thilɛ kɔm ba ka̱m jɛ. Kɛ li̱eŋ nan a li̱eŋ a jɛ kään siath diɛn nan lɛ rɔɔdɛ wanɛ mɔ bɛ ca blocked. Thilɛ kɔm a ba ka̱m jɛ kur nyamiak ala ɣöö jɛn bɛ kulɛ naŋ ni yɛ kä bɛ näk yɛn nɛy ti kɔn a cɔal kɛ ji̱ Uror. Mi luni ɣöö yɛn gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Uror County. Ɛ lia̱a̱ mɛ rɔɔdɛ ci ri̱t yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ kɛn yɛn waŋkä kɛn yɛn thi̱i̱k lɔɔkä. Mi luni ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɛ ro̱l ciɛnda. Thilɛ ciɛnda ti ŋuan ni ci wä ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ mi la lat kɛ tha̱a̱ŋ na ca dee mɛ lar kä ca dee mɛ liŋ wä te ciɛnda ti ŋuan ni ci wä ja̱a̱ŋ. Especially yɛn ciɛn jaak. Ciɛn jaak da̱k. Ciɛn jaak nɛmɛ rɔɔdɛ ci bi ri̱t kɛ yɛ. Kɛ li̱eŋ nan li̱eŋ ni nyinkun ɛn täämɛ. Jɔc jɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ci gat köör gat luaak kɔr yam cɛ nyuur rɛydun kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kur nyamiak. An politik nan a dua̱c kɛ kɛn ciɛ politik mi bi yɛ tëë ɛ politik mi bi nɛn yɛ. Ɛ politik mi nɛn yɛ ba lar yɛ rɛy jam. Thilɛ gua̱a̱m bä jiäkni yɛ. Ɛ politik mi bi nɛn yɛ. Kɛ kɛn gaat kɔn jɛ wi̱i̱ kiɛɛr kɛn diaal ri̱wdiɛn kɛ gaat te, kɛ gaat Uror. Kɛn kua̱r malicia ni diaal kɛ kɛn te wi̱i̱ kiɛɛr in bee. Kä nɛy ti kɔn ci ben in täämɛ kɛ lɔw raar. Nɛy ti kɔn ka̱p kɛ Walgak kɛ kɛn kä nyieeny kɛ na pan kɛ Lɔw Raar. Kɛ Gaa Lɔkä kä Wuror, kɛ Gaa Lɔkä kä Nyirɔl, kɛ Gaa Lɔkä kä Akobo West. So kɛ kɛn kɔn ci luny jɔw. Mi ba kɔn bä moc kɛ riɛk ɛ nɛy ti kɔn te wanɛ mɔ tin ci pel. Nɛy ti kɔn ci pel. Ŋän mi kua kɔn thän thi̱n ɛ tëkdan kɔn caap Lɔkä. Kɔn ni ɛ kɛn mi tekɛ kuäärä thilɛ mi ca lel kɔn rɛy Lɔkä jɛn dhɔr ɛ ŋot. Kɔr gaat kɛ thär jiɛn. Rɛy Lɔkä jɛn dhɔr ɛ ŋot. Mä gaat kɛ kɛ pi̱i̱ yeri. Ŋot kɛ kɛ mä käpɛ kɛ kɛ juath pi̱i̱ni ti jiɛ. Kä tekɛ kä kumɛ ɛ nambär mi ni̱ni te kä kumɛ kä kɔn. So ɛ kumɛ mi ci pel ɛ kumɛ la luäŋ ni ji̱ ran kä ruaadɛ ni ran mi ti kɛ män da̱ŋ wäl la tha̱a̱ män. La ka te raar ala ɣöö kɛn thilɛ kɛ budget. Because thilɛ mɛ kamɛ kɛ kumɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci raan go̱r ɣöö bi kuɔn nɛ bɛ te thi̱n wec gua̱a̱r cuarɛ jɛ go̱r ɣöö ba yɛ thuk. Kä yɛ ca dääk. Yɛn ciɛ da̱a̱k ɛ yɛ ca dääk. Dhɔr mi cual kɛ ŋa̱t kä wal jɔmɛ dan ɛ bä ko̱r mi kui̱ yɛn ɛ wec cɛ da̱a̱k gat ko̱r Gatluak cɛ da̱a̱k. Gat ko̱r Gatluak kɛn ɛ Majɔk cɛ da̱a̱k kɛn. Kɛ wä cuɛ tuɔn wä cu na cok cop kä Wuror mɛ ci cop kä Wuror. Cua wä cua lat ni gua̱a̱th ɛ dan cu na cok ruac ca Wuror bi cua kä Wuror. A dhɔr ciɛn da̱a̱m mi ji̱ kɛ diaal tekɛ kui̱ ja̱a̱n. Cua lat ruac ɛmɔ. Cu nɛy liŋ kɔn ji̱ social media diaal bat cuakɛ jɛ ignore kɛ ŋäc nɛy ɛ gɔaa ɣöö lɔw ti kɔn cakɛ dääk. Ciɛ jɛn. Cua wee ci thuɔm Majɔk Gatluak jiɛn cɛ wä la wä jɛn puɔ̱nydɛ wɛ duɔl kɛ naath. Cɛ jiɛn la wä wɛ duɔl kɛ naath jiön a wä dhɔra ca cuɔth kɛ wä kɔn ɛ kɔn nɛ kun. Ŋäc yɛn ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Lakin kɔn ɛ tiɛŋ ŋäc nɛy mëë wëë rɛy lɔkä cu nɛy lar ɣɛ ka̱c. Ci gat ko̱r Gatluak lɛni ben cuɛ dhɔr ciɛ da̱ŋ tɔt kɛ liw cuɛ cuath. Dhɔr ciɛ manä mɛ kual a dap thi̱n. Cuɛ päl wi̱i̱ luaak gua̱n jɛn a kän cuath. Mun ni wä ca na kuɔth wä rɛy di nɔ mi cia wee guiy yɛn ɛ. Thilɛ mi ŋot ala ɣöö jɛn ka̱n kɔn kuɔth, ka̱n kɔn kuɔth. Ciɛ jɛn. La̱rä ni yɛ läärä ɣöö yɛn cuarɛ kuɔ̱ndiɛn jakä ɣöö jɛn bɛ tekä table throughout kɛ duundun yɛn ca bi thilɛ mi käm yɛ, käm kɛ yɛ kɛn. Thilɛ mi ba käm yɛ kɛn nɛy di diaal ɛ tɔ. Ɛ kac kä ruaadɛ. Majɔk wurɛ ba käm governorship la duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlɛy. An cɛ bi works. Because ca bi lɔk ni kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ kɛn kɛ lɔk rɔ kɔn te wan bä ca rɔɔdiɛn nhɔk kä rɔɔdiɛn. Lakin kɔn ca nɔŋ riɛk mi ciek kɛ ɣöö kɔn ca lɔk kä te kɔn nyuur amɛ kɛ nyuur kɛ ɣɔɔkɛ kɛ gaatkɛ. Kɛ cɛ mi lat kɛ kɔn kɛ ruac kɔn la caap, ruac ni la caap kɛ tëkdan gaat inäi. Kɔn ca näk ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ siasin tin kɔn ci pel gua̱a̱th ɛmɔ. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ jɔc ɛn ɣöö jɛn mi lär rɔɔdɛ nɔmɔ kä yɛn cieŋ jam mi wiaa kui̱ läni bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä yɛ. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä yɛ ba yɛ kuɔ̱ɔ̱th a ce̱tkɛ min latkɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kä Kööb ɛn täämɛ. Morning, morning, sis, morning. So jɛn ba yɛ kuɔ̱ɔ̱th ce̱tkɛ min latkɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kä Kööb ŋäni cia nɛn gɔ̱r gaat diaal ɛn täämɛ la̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ. Lar kɛ jɛ kɛn ɣöö i̱ yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn. Ca nɛy nä ŋa̱a̱ni thilɛ ram mi ci ŋa̱a̱k nä. Ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ti nyieeny ni kɛn. An mi la te thi̱n i̱ wal ni kä kɔn kɔn lɔw rɛy dhɔaran la te thi̱n i̱ wal. Okay. La te thi̱n i̱ wal. La ŋa̱a̱k ɛ bee kɛn ɛ nɛɛkɛ ba da̱a̱n ni rɔ̱diɛn ɛ gaa lɔɔkä ba rä nä. Ɛ ŋa̱a̱k mɛ bi ŋa̱a̱k bɛ col ɛ walɛ thilɛ raan. Ani ni go̱r siasa kä ko go̱r kɛ jɛ bi lɔw ba rɔ̱diɛn da̱a̱k kä jɛn ca dul kɛn go̱r lɔw pa̱nykiɛn mi cikɛ nyan ca kɔn bi support ɛ kɛn. Ko guic kɛn ɛ canɛ kɛ moc kɛ buar ɛ kɛn ca kɛ moc kɛ buar ko ca lar ɛ ci nɛ ci a bi mi̱th kɛ riɛm kɔ. Siasa diɛn ca jiɛ tämɛ ci ram rɔɔdɛ moc kɛ tuunɛ mi cɛ idɔɔr kaŋgari. Ci ram rɔɔdɛ moc kɛ tuunɛ mi cɛ idɔɔr. Ca kula ni nyakä kɛn. So ruac ɛmɛ lar jɛ yɛ yɛn cap diaal kɔn guic yɛn gua̱nan te yɛn thi̱n thäri jiɛn kun ɣöö ɛn i̱ cap tiɛm ɛ riet dee ca lat ɛ kuäär Malaysia ni kä Nyandit. Mëë jiök ɛ kumɛ Salva ɣöö mi ci ben ɛ walɛ bia kumɛ da. Ko cap thilɛ kui̱. Cap mi nyuɔ̱th kɛ jɛ waŋɛ kumɛ la kumɛ ma bäk rɛy ba raandɛ. Bi kumɛ nɛmɛ rɔ nyɔk kɛ bɛ rɛy ba raandɛ. Yɛn mi cia jɛ go̱r ɣöö bia li̱w ɛ bia wä ko̱o̱r cä jiöni yɛ wiaa ko̱o̱r. But cuarɛ rɔ̱dun jakä bia la ji̱ tɛɛrɛ bia tekɛ kumɛ kɛl bia gɛm kɛ jɛ kokɛ yɛn cap. Cuarɛ gɛm kɛ kumɛ kɛl cien jak yɛ ca moc kɛ riɛk ama jök kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ kɛnɛ gat köör gat luaak kɛ riɛk. Yɛ ca moc riɛk kɛn. Cuarɛ gɛm kɛ kumɛ kɛl thilɛ yɛ tɛr kɛ kumɛ ni. Mëë cɛ ben kumɛ Salva cia nyuur ciɛn ikun yɛn ciɛn jak tëë kɔn nɛ cɛ ŋa̱th nhiam cieŋ ni kä pa tɛɛt. A ben ni rɛy ɛ di̱i̱t ɛmɛ cia nyuur ciɛn ikun la cap. Thilɛ ram mi dee yɛ lar cia wä ja̱a̱ŋ ko nyuur yɛn ciɛ ni kun. Ciɛ jɛn thilɛ ram ko thilɛ kum mi cia jɔ̱ɔ̱ny nyuur yɛn kɛ nyuurun. Ciɛ jɛn. Today bä mi cɛ lɛ ni tuɔɔk ɛn wä ci kumɛ SPLA-IO cɛ bɛ rɛy. Thilɛ yɛ tɛr kɛ kumɛ SPLA-IO. Cuarɛ ɛ yɛ ca wee la thok duɔ̱p i̱ bia kulɛ wa̱a̱ dee ni kiɛn. Kua gaat ja̱a̱ni la gaŋ kä yɛ. Yɛn thok duël kɛɛl ba yɛ kulɛ bä thuk i̱ run bi ja̱a̱ŋ kulɛ loc kä. Ala wä yɛn ba yɛ kulɛ lɔ kuany wathä yɛ lar nɛmɛ. Ma tekɛ kä Jubɛ wanɛ mɛ wä kɛn kɛ nɛy ti ci wi̱cdiɛn. Ci wi̱cdiɛn cɛ jiääk. Dɔ̱ŋ ma kän wi̱cdiɛn kän ɛ jiääk. Diɛ ŋa̱cɛ kɛn ɛ ɣöö ɛn raan luɔ̱thkɛ jɛ kä caapkɛ. Ni ɛn bulɛ tɔ̱ te ni ni̱n ŋän tämɛ la wä ca la thuk läk tɔ kɛn bulɛ tɔ bikɛ a can one day. Bulɛ tɔ̱ te nakä tɔ̱ tämɛ a la thuk läk tɔ bikɛ a can one day. An thilɛ bulɛ bi ruec kɛ kum bi wek kɛ ben nhiam ɛ ko̱ bikɛ thil guur. Thuɔ̱k kä kɛn tämɛ la wä kɛn la ka naŋ kɛ i̱ gaalä kɛ yɛn nɛy ti gɔw kɛ kɔn ji̱ malä. A gaatkiɛn kɔn ca mi̱eth ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn. Yes, kɛ kɔn nɛy ti wä. Jɛn kui̱ yɛn ɛ la nɛn la bula lar ti nɛy kärɔ̱. Dee kɛ te kärɔɔdiɛn di kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö kɛn ca kä blindfold ɛ siasiɛn kiɛn. La kɛn ɛ lar ɛ ɣöö la buɔl i̱ buɔl i̱ buɔl buɔl buɔl. Ala ɣöö ciɛn mi cal kɛ buɔl ɛ jɛn number one. Ci kɛn na wan ɛ ɣöö jɛn i̱ thuɔ̱k kɛn kɛ. Bi kɔn kulɛ tɛɛ dandan kɔɔr yɛn i̱ nyuɔ̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p bat ci kɛ nɛn. Ciɛ jɛn. Ca bul jiäk kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛn tämɛ mɛn ɛn yɛn ɛmɛ naŋ kɛ rɛy lɔɔkä lo̱k kä nɔ ba känä direct kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. 50% kɛ bul. Kumɛ Salva Kiir Mayardit kä nɛy ti kɔn ɛ lar kɛ jɛ ti na kɛɛl na ti Jinubin ti la nuɔ̱ɔ̱rɛ 50% kɛ bul. An kɛn bul tɔ̱tɔ̱. Kɛ kɛn gaat bul ti la. Sorry, aŋa yɔt kä. Kɛ kɛn gaat mɔyɛ ŋa kɛ likes ba gän tɛ. Kɛ kɛn gaat bul ti la gɔ̱a̱r diaal tɛ kɛɛl kɛ kɛ tɔ. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nan te mi liŋ in ɛ naŋ kɛ rɛy lɔɔkä lo̱k kä nɔ ba kä nä direct kɛ ɣöö kɛn lar kä jɛ ca ja̱ŋ, ca ja̱ŋ ŋa̱t kä nä. Ɛ kɛ wa ca ja̱ŋ a bi̱em nɔ mi ca kä nä kɛn. Mi naŋ kä rɛy lɔɔkä ci gaat ja̱a̱ni Buɔɔr cikɛ lo̱k, ci gaat ja̱a̱ni Bar Kadhal cikɛ lo̱k. Ɣöö ci nɛy wëë li̱w baaŋ kɛ yi mal ŋu mi tɛ̈r kɛ kä Junub. Li̱w ŋu mi tɛ̈r kɛ ca ŋuɔ̱th siasin kɛn ɛ jɔc. Ɣöö ŋu mi tɛ̈r kɛ kä Junub. Kä gaat kɔ tëë kɔn ɛ tëë ci wä ni wal mey. Kä ci wä ni thaar tëë ya naŋ kä Nasir käni. Ci man ni gan kɛn ɛ gua̱n ni gan cikɛ bä raar ci ja̱a̱ŋ dual kɛ ɣöö guic kɛn ɛ ɣöö ba min tekɛ kɛ ba ka̱m raar. Ba min tekɛ kɛ ba ka̱m raar. Ca ŋu jiääk kɛn cikɛ wä kä gaat buli. Min ca wi̱diɛn ca yuuth ɛ kɛn ca wä banɛ ja̱a̱ŋ a bi̱i̱m nɔm col ŋu banɛ kɛ col kɛ kɛn buɔ̱m buɔ̱m kiɛn iti kɛ wä kɛn buɔ̱m kɛ gaat col ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ luaŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Ca wä banɛ kɛ col kɛ leŋu ca wä col nɛ kɛ kɛ bul kɛ gaat col gɛ̈ɛ̈ naŋ nɛ kɛ. Ca kɛ wä moc kɛ mäc liŋ ni ɣöö ɣee kɛ kɔn i̱ di cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛ kɔn i̱ di cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ŋ, ɣee tɛr cuɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m naŋ kɛ tɛr naŋ kɛ jɛ ni kɛ ca ben ɛ dee nɛy. Col kɛ ni gaat a bi̱em nɔm tëë kɔn tëë ca näk gaat bul tëë nak kɛ kɛn kɛ cuɔ̱ŋ bä. Ciɛ jɛn. Go̱rɛ ba plan kiɛn ba kɛ lar yɛ gɔaa. Ciɛ jɛn. Col kɛ ni gaat a bi̱em nɔm ala ja̱a̱ŋ a bi̱em nɔm. Tëë kɔn tëë ca gaat buli. Ca kä näk kɛn kɛ näk mi jiääk mɛ ku ca kuɛn lɛ wä wa gaat manikiɛn col cu ruani ɣöö ca nana ala ɣöö nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ cärɛ mɛ ci kɛ lar. Mëë ci gaat buli kɛy cu kɛn a go̱r a ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba mëë dɛn rɔ la̱t mëë la̱t kɛ gaat buli cuɔ̱ŋ ci Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ ni dan kɛ. But ci wur jäŋ cɛ ŋu lɛl today. Cɛ wut ɛ cɛ use mëë lo̱k kɛn ɣöö ba kä bön ɛ lo̱k kɛn ɣöö bi bul miɛr. Lo̱k kɛn ɣöö bi bul bikɛ miɛr. Ɛn tämɛ mi ci kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ kɛ jɛ bɛ pel kä Jɔŋlei. Min cɛ pel kä Northern Jɔŋlei. A wanɛ di kɔn a ba kumɛ Salva Kiir Mayardit ba ram thin a kɛn kɛ gaat buli. A naŋ kɛ ni kɛ li̱th ci wä kuɛ kɛ jɛ bikɛ wä li̱w. Naŋ kɛ ni kɛ li̱th plus gaat tɛt kɛ gaat nɛni diaal kɔn la gaat Mɔrlɛ ban Mɔrlɛ ni pɛl kɛ cikɛ bo̱o̱th. Ba lo̱o̱kɛ go̱lɛ bɔ yiëë mɛ jɛn kɔɔ gaat gɔ̱a̱riɛn. Cia liŋ a ko̱rɛ danɛ wä dhiac cäŋ ɛ ko̱rɛ puc cikɛ nyieny ni. Nyieny kɛ rɔɔdiɛn kɛn ɛ kɔn cal kɛ Mɔrlɛ ni kɛ thiec kɛ wä wä nɛy ni. Naŋ nɛy ni ca nɛ wee päl kɛ nak baŋ. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ ɛ politic kɛɛliw. Gaat buli wa col ɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɛn. Kɛn buli ŋa̱c. And tomorrow kɛn i̱ diaal ti thuɔ̱k kɛ gaat buli ti kɛn bikɛ dɔŋ. Bi dee wä tekɛ buli kɔn i̱ bee jɔk. Thuɔ̱k kɛ gaat buli la wä thuɔ̱k kɛ buɔ̱m buli. Bɛ cua wä thok duël ba lɛl i̱ ba luaŋ piny bɛ nyuur ɛ cuat. Bul bikɛ nyuur ɛ cuat kɛ gua̱a̱m ɛ benä. Believe you me, ji̱ ram a guiy ŋa ma biɛ lar one day ɔ riet ɛ mɛ dan nya kɔ lar ɛ nyandɔ. Mi ti kɛ ŋi̱th biɛ lar one day ɔ riet ɛ mɛ ca kɔ lar mɛ dan nya mi ca ri nyandɔ pal. Kɔ ti lat kɔn ti cikɛ bath mi ci lar kä social media cɛ bath. Run mi kua cuɔ̱ŋ a i̱ wä ca buɔ̱m jɛn thuk kɛn bulɛ kɔn ɛ nyin ɛ bakɛ yɛ. Kɛ kɛn yuɔth kɛn ni na kɛn. Ɛn raan kä kɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ tekɛ kumɛ nɔmɔ yuɔth kɛn ni jɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Raan buɔ̱mdu kɛ caapku mi ca caapku ca kɛ tim ca cuku ca kɛ ŋu. But kɛ ɣöö ci ben ni nɛy ti cueer ti nɛn kɛn kuänɛ kɛn. Ci kɛn ŋäc ɣöö nɛmɛ ba riɛk dɛ wä ji̱ lar kɛn nɛ kɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛr yɛn mɛ kɔn lar mɛ dan kä ba lar again and again. Di̱t nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛr kɔn ɛ ya kɔn jiök ɛ wur mi cɔal kɛ yɔ̱ŋ mi cɔal kɛ Ŋundɛ Mboŋ. Ti tɛɛkɛ mi a ben ɛ ba bä jiɛk gaat kɔn ɛ lan ɛ jɛ cukɛ wek ɛ ba bä jiɛk kɛn. Kä kɛn ŋot thi̱n tɔ. Ala ɣöö riɛm nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ kän ni thuɔ̱k ŋotdɛ. Ŋotdɛ rɛydiɛn. Kɛn di̱t ti kɔn ɛ te wanɛ mɔ thilɛ ram kɛl mi ku fight kɛ ɣöö do̱r nuɔ̱ɔ̱ri tomorrow. Bakɔ jɛ free. Liɛŋä jɛ kä Bol Cuɔl ya kuac kärɔadɛ. An ca salute. Ci Bol Cuɔl a lar ɣöö nɛmɛ bɛ thuɔ̱k kɛ kɔ ci gaat kɔ jɛ bi jɛ. Mi jɛn tɛ lɔcdiɛn nɔmɔ kä gaat lɔ kä kä a kuoth malä kɛ puɔthɛ bikɛ la kuac kɛ dɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri. But tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn nɔ thilɛ ram mi lar jɛ ɣöö ɛ generation ɛ bee ɣä. Ɛ nɛ woc ni jɛ riɛkä. Thilɛ ram mi nyuɔk waŋ jäŋä kä kɛ kɛn diaal kun ni̱n kɛn jɛn i̱ cɛ nɛn kä lo̱l nyä kiɛɛr a ca pal i̱ lak bar ciön i̱ Salva Kiir Mayardit, fuck. Oh, sorry. Lo̱l nyä kiɛɛr cɛ rɔɔdɛ dhuny nhiam Salva Kiir Mayardit cɛ nuäärä moc kɛ buar. La wä ni̱n kɛn nhiam Salva Kiir Mayardit ci Salva cɛ la kuoth kä Jinub Sudan. Ci Salva Kiir cɛ la kuoth kä South Sudan. Imagine. Thilɛ kɔn raan mi go̱o̱r jɛ ba kɔn ka̱m raan rɛy kä mi jiɛ nan ti kɔn ti. Lakin mi ci raan miɛr kä ruaadɛ yɛn i̱ diaal kɔn tin kualɛ ti kua kuän yɛn a lat kɛ kɛ raan la car nɛ. Mi kua wä li̱w gua̱a̱th ɛmɔ ŋum bi gaat kä lɔ benefit. Kɔ lia̱a̱ kumɛ kä mi ci cop ni ɛ tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn ti li̱w today. Mi li̱w kɛ kɛ ciöt kumɛ Salva Kiir Mayardit dee gaat kiɛ lɔ rɔmɛ kumɛ. Ciɛ yɛn tämɛ ni ɛ nɛy ti kɔn ku tekɛ guɔ̱r tɛ mi liɛl kɛ gaat kiɛ. Tɛ mi liɛl kɛ gaat kiɛ. Thilɛ mi lɛl kɛ gaatkiɛn walay. Cäŋɛ ni mi duŋ ti̱i̱t mi lɛl kɛ gaatkiɛn thilɛ jɛ. So nɛy diaal tin kɔn ti li̱w, li̱w kɛ ba. Ɛ ran rɔ la thiek yɛn gaat diaal kɔn kualɛ wala thok lääk kɛn. Kɛn cam jiɛc kɔn diaal. Ɛ ran rɔ la thiek yɛ ɣöö ɣän mi wa wä li̱w. Ba gaat kɛ lɔ rɔm ŋa. Kä min ku ji̱ benefit ku ko̱r ku itɛr kɛ ji̱ ni mɛ ku waŋ ko̱r ŋu mi ca ka̱m ji̱. Min ka̱m kɛ ji̱ ni dɔ mac kä ruaadɛ. Ɛ jɛn wee. Ɛ jɛn ka̱m kɛ ji̱ kɛn. Lakin ti diaal kɔn ca tuun lat kä South Sudan ko kä nyin cɛn kɛn diaal bikɛ thuɔɔ. An bi wä riaŋ ji̱ ram mɛ, mäni ram mɛ kän gal lam yath piny nɛ mɛ wä kum mɛ wä thuɔɔ mɛ ŋäc tëk ca mɛ wä wä ben. Mäni ji̱ ram mɛ kän gal lam yath piny nɛ cäŋ ma yɛ ni rɛydu. Bikɛ leny ma ram mɛ tekɛ gal lam kɛ yio̱w. Min moc kɔn kɛ can mun anan ciɛ mun mi can mi moc kɔn kɛ can ɛ thil malä. Cäŋ ni mɛ ruac wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ cäŋ ɛ dan i̱ use tin kɔn ɛ la nyin South Sudan kɛ leth ni kɛ la leth ni di kä kɛ nak kɛ naath kɛ. Tëëkɛ gat mi dee kaadɛ dee yɛ ku ŋuan tɛmɛ la wee jɛn derɛ go̱rɛ bɛ lärɛ kakädɛ. Ɛ bɛ kän ca yɛ näk derɛ security jɛn. Kä wec la lät ji̱ kɛ kɛ wee kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ security. La lät ji̱ kɛ kɛ wec tëëkɛ good security, tëëkɛ nɛy ti kua na kua kɛ gaŋ kɛ. Nɛy ti thil security ti kamɛ kɛ dee kä pär kɛ mi cualɛ kɛ kɛ leth ni gat South Sudan cikɛ leth ni. Kɛ kɛn di̱t ti kɔn te thi̱n ca rɔ gak waŋ naath kɛ kɛn mɔc kɛ naath kɛ mɛc kɛ lɛ kɛn. So lar yɛn diaal lär ɣöö ti̱ti̱ a raan kɛ la lät kä la carɛ kɛ. Yɛn gaat Nuäär ti kɔn yac ti yac kɛ thulä a raan kɛ la lät kä la carɛ kɛ. Bi tɛl ɛn diɛn bɛ wä kä gaat maar kä wuni maar ti ŋɔ wuni maar ti buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ message duɔ̱n ca jiɛ gaat kuekä, gaat yiëël, gaat kuëër, gaat wec ma in buɔ̱m buɔ̱m. Dhɔran i̱ wal gak min cua̱th kɛ jɛ kɛ cuɔth ɛnan. Ca yɛ cuɔth kɛ kɛ yɛn nyuan. Ma la cual rɔɔdɛ ŋäc nyiman wuni mɔ. Na yɛ gua̱a̱m ba thi̱n. Kä jɛn a yɛn a nɛɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cä wee ruacä. Cä ŋa ram mi ci ŋä kuɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Cä ja go̱o̱rä ba luɔc koc la wee jɛ bia ja̱l i̱di. Ŋa yɛ gua̱a̱m ba thi̱n. A kuoth malä yɛ gaŋɛ. Ɛ Kuoth malä yɛ gaŋɛ. Yɛn tin kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duath. Nambär ëë ci li̱w. Wal mɛy. Man mɛ wä li̱w kä köpɛ. Yɛn kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duath. Ar kuɛ kä cɛ message bi ca liŋ wä luaak. Ca liŋ a gua̱th nɛn a lär nɛy tin kɔn la ruac kä social media. La lar kä jɛ nyandɛ wä nään gaat naath kä wä thilɛ gaat kɛ tia̱a̱ waŋ ko̱r kä thilɛ gaat man tia̱a̱ waŋ ko̱r ni mi jɛn cieŋ. Kän kɔn wä rɛɛ kɔn diaal. Ɛn nyi man wuni. An wuni maar diaal ka kä front line. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn li̱w. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w yɛn ko̱r köpɛ nɛmɛ pay ram kɛn na. But ciɛ jɛn in dee röl kɛ ɣöö gaat lɔkä diaal kɔn li̱w kɛ gaat maari. Kä cä lat ca dee päl. Ɛ Kuoth malä yɛ gaŋ dhɔl. Latdä jɛ mɛ latdä mɛ ko̱ ŋa̱c jɛ tɛ nɛy ti a piny lat kɛ latdä kɛn. Duŋ mi ta̱a̱ kä Africa. Ciɛ ta̱a̱ tekɛ ŋä kä East Africa mëëdan ciɛ cop piny. Kuɔth mi lat kɛ ciɛk lat kɛ jɛ, mi lat kɛ wut lat kɛ jɛ ciɛk. Nowadays nɛy diaal pärkɛ. But känɛ yɛ nyan. A Kuoth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ ca liaw ni rɔɔdä. Ŋäc nyi ma nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ni kä Pan Gak. Ni dhɔr mi cal kɛ rol ji̱ käny kɛ yɛn wun ti bäm buɔ̱m wun ni nuɔ̱ɔ̱ri bum kɛ. Min cia wä thi̱n duŋ mi cikɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cikɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ cia surrender. Kä ciɛ ca gaatkun pɛy. Kä ciɛ ca mänkun ca lat ɛ jiäk. Ɛ ci ma läni mɛ jiäk la ka wa lat jiäk kɛ kual. But cia wen nɔ. Ɛ Kuoth gaŋ yɛ. Ni kä Bentiu, kä Pan Gak, rol ji̱ käny, mani yɛn gaat Bor ca. So lar yɛ ta̱a̱ lɔc ɛlɔ̱ŋ kä bi Kuoth malä bɛ yɛ gak mi cia cop kä wal gak. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä bia cop kä Padiŋ. Ɛn Padiŋ jɛn in dieth kɛ dee nan jɛ kä Makal cä yɛ ŋäth wä bɛ ben kä Waat amäni niɛn nɛy diaal kɔn in jɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä kɔn ji̱ Waat. Ca ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri jiäkɛ. Gua̱a̱m bi ko̱r bɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ yɛ lɔw mɛ nɛɛn a Padiŋ. Gua̱a̱m bi ko̱r di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ a Padiŋ. Tiɛɛt a Padiŋ. Yɛn ɛ di cɔal kɛ Lɔw tiɛɛt a Padiŋ. Amäni yɛn dhɔɔl ti te kä Yaw Kuac nɛy diaal in kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ Bar Mac. Bia cäŋ kɛ pɛth ce̱tkɛ mi ca lar yɛ mi na. Bia cäŋ kɛ pɛth. Cuarɛ bia cäŋ kɛɛl kɛ gaat kä doth jɔwä. Bia nhiam yɛn wuni diaal tin kɔn la wuni köör. Bia cieŋ bia bɛ clean kɛ nhiam and then bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat bikɛ kulɛ ben. So rɔy mɛ jɛn an ba lat kä jɛn bɛ kɛ ŋa̱raar ɛn ɣöö kuɛ cia kɛ nɛ kɔn cä kɛ luäŋ kɛ mi jiäkä. Nɛ kɔn cä kɛ luäŋ kɛ mi jiäkä. Ca bakɛ diɛn ca gäk. Ɛn ɣöö jɛn mi ci ca lar nɔmɔ ji̱ ja̱a̱n gi̱i̱k ni tɔ ba rɔ nyɔk kɛ läni yɔ ɣɔɔdan wä ba wä gɔaa wä. Bä lɛ luny raar mɛn Kuoth ma la tɛ kɛɛl kɛ yɛ. But bullshit. Bullshit. Ɛn nyan dɔ̱ pal mɛ cɛ yɛ dee mɛ lo̱ thilɛ nuäär mɛ lo̱ thilɛ ŋa nuäär mɛ ta̱a̱ kɛ gɛm kɛ jɛ. Ba tiɛmɛ jɛ wee yɛn tiɛm kɛ ni yɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ naŋ kɛ tämɛ cuɔl kɛ ni ji̱ Abiemnɔm. Cuɔl ni ji̱ Abiemnɔm kɛ wec gua̱a̱r cia bi luny jɔw. I know. Cia bi luny jɔw. Mëë cɛ tuɔɔk lia̱a̱ di̱t ëëdan kä Pajut mëë ca gaat bulä ID ni kɛn jɛ piny la gaat lɔ ka wiɛ. Kuoth ɛn ɛ nhial la wiɛ kɛ. Lo̱kä jɛ lɔŋ nambär ɛ cua na kɛn. Cɛ lɛ ni tuɔɔk bä kä Köpɛ lia̱a̱dan ɛ tuɔɔk kä Köpɛ tɛ gaat bul te thi̱n. Amäni lia̱a̱k ɛ pan. Cua gaat ja̱a̱n kulɛ kuanyɛ kɛn cu gaat nuɔ̱ɔ̱ri duɔth te ya naŋ ɛ Makal. Jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛn tämɛ. Wä ba kɛl kɛɛl kɔn ba kä nyɔk kɛ nööŋ. Bul carɛ. Bul carɛ. Jiɛc Tut Kɛw anan ciɛɛrɛ bi luäŋ a cuɔt thi̱n. Ca gaatkun bi lɔ piɛth thi̱n ji̱ jɛ mɛ nan Tut Kɛw Gatluak. Kɛnɛ wun cial ŋuɛn mec tuëëc. Ɛ ciɛɛrɛ bi luäŋ cuɔt jiɛcni kiɛn. Piɛth kɛ ni gaatkiɛn kɛ yɛ. A raan ku ŋa̱l a mi̱er kɛ gɔlɛ. A dut Salva Kiir Mayardit mi wɛ käni cupɛ walɛ kä bɛ cupɛ ruɔ̱n ɛŋu mi wä a dut a go̱r kä ŋa̱t kä. Mɛ käni yɛ guilɛ ni dan mɛ ca yɛ nä. Kä cu kɛ jiɛn cu wä kä Abiemnɔm. Mɛ ca bul nä thilɛ nɛy ti ci ben la wä ciara kulɛ jiɛn la jiöw ti yuɔth kɛ ni kɛ. Dee yɛn jiöw muɔ̱ndun yɛn nɛy ti luäŋ yɛn ko̱r. Dee yɛn pɛl ja̱a̱n bɛ jakä wä jɛn nɛy tin do̱raar kɔn dee yɛn ŋa bɛ jakä pɛl kɛ yɛn nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ buɔl mi te cäŋ a ŋäc yɛ gɔaa ɣöö thilɛ ba ka̱m jɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Mɛcuëël. Thuɔ̱kɛ ni yɛ. Cɛ jiön yɛ cuarɛ wëë Lɔw kɔ ŋa̱c yɛ wä yɛn wä Lɔw ba wä thun ni yɛ Lɔw. Kuoth ɛn ɛ nhial ba yɛ thun Lɔw. Ba yɛ thun Lɔw. Ca yɛ bɛ päl ko bäni yɛn ko bia kä bɛ näk. But ŋot is still ba yɛ näk kä ma wa ran wanɛ ŋɛ piny mi ran mi na lɛ ni wiɛ kɛ wiɛ la wiɛ kɛ na. Kɔ ŋa̱c kɛ jɛ wur jäŋ lɛ ni plan. Wur jäŋ lɛ ni plan ciɛ mari ni bul. Cuarɛ jɛ lɛ nhɔr rɔɔdun ɛnɛ mɛ. Thank you Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ bä luny raar ba den. Ɔ wä ba gɔaa. Kan ruac kɛ nɛ kɔn.